Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Timafuna kuti tiphunzitsane kapangidwe koyenerera ka tasbih. Tikabwera mu hadithi ya Yusaira, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adapereka malangizo kwa akazi kuti iqidna bil anamil, pangani tasbih powerengerapo mugwiritsire ntchito nsonga za zala. Fa innahunna mas'ulatun mustantaqat, chifukwa nsongazo zidzafunsidwa ndipo zidzapangitsidwa kuti ziyankhule. Ndiye timaona ena mu gulu la Asilamu pogwiritsira ntchito dzanja lawo akamapanga tasbih amapanga mu mphindo umu. Izizi ndi zolakwika chifukwa izi si nsonga za zala koma ndi mphindo za zala. Ndiye mtumiki malangizo ake adanena kuti gwiritsirani ntchito al-anamil. Ndiye al-anamil ndi izi, kusonyeza kuti pamene munthu akupanga subhanallah, alhamdulillah komanso Allahu akbar akuyeneka kuti adziwerengera umu. Ndiye pali kawerengeredwe kawiri malingana ndi kufotokoza kwa mamuhadithin. Kuwerenga koyamba ndi kumene wina aliyense mu gulu la anthu akamawerenga zinthu amachita, ndipo mamuhadithin akufotokoza kuti umu ndi mmenenso amachitira aluya akamawerenga zinthu. Ndiye amapanga 1 2 3 4 5 pamene poneta akuwerenga. Ndiye kutinso munthu akamachita tasbih apange chimodzimodzi subhanallah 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 choncho mpaka na kufikiza ka 33 kapena apanga ka 10 kapena apanga ka 11 kapena apanga ka 25. Ndiye kuti subhanallah wamaliza. Nditabweranso alhamdulillah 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 kokwanira kani ka 10 kani ka 11 kani ka 25 kapena ka 33. Chimodzimodzinso Allahu akbar. Ndiye kawerengedwe kena ma muhadithin akufotokoza kuti akonza kupanga chonchi subhanallah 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 subhanallah. Ndiye kuti apanga ka 10 10 kandi ka 11 11 kandi ka 25 25 kapena ka 33 33. Ndiye chisankho ndi cha munthuyo kupanga ya chonchi kapena kupanga ya chonchi. Koma izizi ayi, izi tiwasire anthu amene amagwiritsira ntchito maganizo awo muchipembedzo chifukwa zilibe umboni wina uliwonse. Barakallahu fikum.